Харагшадые үнэхөөр һонирхуулһан гэр бүлын шоу наадан үргэлжэлһөөр. Буряад ёһо заншал, үдэр бүриин ажабайдал, соёл мэдэсэеэ харуулжа, «Эрхим бүлэ» гэһэн нэрэ зэргэдэ хүртэхын түлөө зургаан шэнэ бүлэнүүд мүрысэжэ эхилбэ. Наадамнай ехэ һонин байгаа. Тиигээд лэ бүхы этапнуудынь ехэ удхатай, һонирхолтой этапууд байгаа. Тиигээд лэ энэ баргай наадан гээшэмнай ехэ һонин наадан. Тиигээд лэ өөһэдынгөө үхибүүдтэ энэ баргай наадание ходол харуулхабди, наадахабди. Тиигээд лэ эдеэ шанахада ехэ һонин байгаа. Шэнэ гоё юумэндэ һураабди, гоё наада наадаабди, ехэ гоё байгаа. Хочется сказать спасибо организаторам. Тус түсэлэй гол зорилго хубилнагүй. Хабаадагшад залһаа ехэ юумэ мэдэхэ бэшэ, харин гэр бүлын нэгэдэл, буряад соёлдо үнэн сэхэ байдагаа харуулха. Онсолон тэмдэглэхэдэ, энэ удаа Тыва уласһаа гарбалтай гэр бүлэ хабаадана. Азарт какой-то там, даже, наверное, в моменте страх появляется. Но весело, очень весело, потому что всё это происходит в команде, с любимым человеком, и когда рядом поддерживают другие семьи, очень приятно на самом деле. Бүлэ баттл дамжуулгын шэнэ хуби эгээл һүрөөтэй, сэдьхэл хүдэлгэмэ байха гэжэ найдуулна. Харагшад ноябриин 12-һоо эхилжэ, долоон хоног бүхэндэ энэ дамжуулга Буряад ТВ субагта хараха аргатай. Гадна субагай болон Буряад Уласай залуушуулай түбэй сүлжээ холбоонуудта орожо, түсэлэй ябасые адаглахада болоно. Намсалма Борбонова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.